Hap lagi ketiwan nga. Clap your hands together with me. मेरा सवेरा तेरे सिवा है तू ही मेरा तू ही है मेरा सवेरा तेरी सिवा है ना कोई मेरा करते हैं हम सजदा यहाँ हर नाम से ऊंचा ये नाम यीशुआ करते हैं हम सजदा यहाँ Hallelujah kamut yaro utrai ka kentien hallelujah kadai ka juk ka kentien ya ki kentien baro amen hallelujah ngleon peteng ya kawan yaro utrai da ka tu ka jingruai ka ba khatnyo ka bong I will rejoice ngan yai le kemen ka nongun apreng jong pi kemen na kanai ka jan miet lawan yu I ti jong pi hallelujah how many of you are happy in this evening? The Bible says, rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice. Hallelujah. The Bible ka ong to le kemen au try. Halaga sngi nga ong pat ya pi to le kemen. U Habakuk le ong kumno. Ngan le kemen ha u blay ka jing pen im jonga. Habakuk says, I will rejoice in the Lord, the God of my salvation. Hallelujah. If you are redeemed, if you have been set free by the blood of the Lamb, you have to rejoice in the Lord. Lada, ya pila siuspa. Balada, ya pila
สัตว์โนดกัสนามจงอุคนลังบรอดพิอาบันเละขแมนเอาทราย Blessed is the man whose sins are forgiven the Bible says สุกุตาอุบริวละนี่ลองบลาครคุยอุตาอุบริวอุบายกิปอบจงอูลามาบโนนักตะกะดาวตงอิเละขแมนเอาทรายกันนี่กะพอดังนี่กะจิงรวยกะบอง I will rejoice งานใหญ่เละขแมนอินเดียทับจามิกิตีจงอีกันนี่กะพอ Hallelujah This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, I will rejoice. I will sing. I will sing praise to the Lord. For He is great and greatly to be praised. Oh, I will rejoice. The Lord is here. The Lord is here. He is here with us to set the captives free, to bind the broken hearted and make the blind to see. I will rejoice. I will rejoice. Oh, I will rejoice. I will rejoice. I will rejoice for the Lord our God. Mighty reign, I will rejoice. Kanili kasi, palabudong try. Yan yung lekmen, mga chakmenata. Kanili kasi, palabudong try. Oh, yan yung lekmen, mga chakmen hanggang. Oh, yan yung lekmen. Yan yung ruay ako. Yan yung ruay. Why you try? Don't find ground, but you can get up. Oh God, yeah, let me. Try you don't. How black to me, but the light of 17. But spine you keep like my dawn. My mind like in your ear. God, yeah, let me. Kasi malang tulong try. Oh, ganyan let me ma-check my heart ka. Oh, ganyan let me. Ganyan why you try? Ganyan why you try? Don't mind ground, but you gonna get from. Oh, ganyan let me. Try you don't. But the light of 17, the spine you keep like a dawn, my mind like in your ear. God, yeah, you man, oh, God, yeah, you man, God, yeah, you man, God, yeah, you man. Never try to play, don't force it. The Lord is here, He is here with us. The Lord is here, He is here with us to set the captives free, bind the broken hearted, make the blind to see. I will rejoice, I will rejoice, I will rejoice. For the Lord our God, Almighty reign, I will rejoice. Sing to the Lord, sing to the Lord a new song. Sing to a God who reigns.
a hope for the world in darkness. He's a light for all to see. Sing to the King of glory. Sing to the King of kings. All creation declare your greatness. As the people sing you praise. Our God reigns. Our God reigns. Forever God be glorified. Our God reigns. Song number 22. Kajing ruang kebarwa. Sing to the Lord a new song. Sing to the Lord a new song. Sing to a God who reigns. He's a hope for the world in darkness. He's a light for all to see. Sing to the King of glory. Sing to the King of kings. All creation declare your greatness. As the people bring you praise. Our God reigns. Our God reigns. Forever God be glorified. Our God reigns. Come on, our God reigns. Our God reigns. Our God reigns. Forever God be glorified. Our God reigns. He who the Son set free is free. I'm gonna stand in victory. 'Cause I know that my God made a way. Who the Son set free? He who the Son set free is free. I'm gonna stand in victory. 'Cause I know that my God made a way. He who the Son set free. He who the Son set free is free. I'm gonna stand in victory. 'Cause I know that my God made a way. Our God reigns. Our God reigns. Forever God be glorified. Our God reigns. Our God reigns. Our God reigns. Our God reigns. Forever God be glorified. Our God reigns. Blaze and shine. Blaze and shine. Blaze and shine. From two good men of black and dew. Blaze and shine. Blaze and shine. Blaze and shine. Blaze and shine. From two good men of black and dew. Blaze and shine. From two good men of black and dew. Blaze and shine. From two good men of black and dew. Blaze and shine. Oh, hallelujah. Hier hvor jeg med Jesus. Hier hvor jeg med Christ. Hier hvor jeg med Play. Oh, nóng sân char, chỉ cái vọng chữ cất. May I vẫn sân char in con dry. Oh, we praise you, Jesus. Oh, we praise you, God. Oh, you reign, you reign, you reign, you reign forever. Oh, we sing to you, the King of glory. We sing to you, the King of kings. Ngirwai shameus iem kapura. Ngirwai shameus iem tugis iem. Ublay was sanshar. Sanshar omega ni kajaka. Sanshar omega ni kajan miet ni ko try. Oh, hallelujah. Oh, the shisha. Ublay was sanshar. Bom jukut ublay ya sanshar. Hagani kapor. Kar beginang doa na kajing doa kar kajong try. Tungin petang ye kaban play la kajong doa nun. As we are in the presence of God, let us continue to open up our hearts. In petang ye kaban play la kajong doa nun, but ban
yo i ayu bau play ulong mar ngi yaro ya ke bau play ule but ngi mane ya ke bau play ulong. We praise for what God has done and we worship for God, for who God is. Let us worship the Lord. Let us speak the name of Jesus in this area, in this village. Let us speak the name of Jesus wherever we are. Tungin krene ka kerteng ka jong Jesu, hagane ka shnong. In krene ka kerteng ka jong Jesu, hang no bagi don. Namar ka kerteng jong try ka long bedon bor. Ka don ka bor ban pen em ka don bor ban pen khia. Ka don ka bor ban pen prano ye ki kenjuri jong ka jingdom. The name of Jesus is power. There is healing in His name. There is life in His name. To break every stronghold, even in the midst of the darkness, the name of the Lord will shine. Sing together the song number 16. I speak the name of Jesus. Krene ka kantay mo Jesus. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind, 'cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break. Yes, Lord. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like fire. I just want to speak the name of Jesus. Yes, Lord. Over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression, I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like fire. Shout Jesus from the mountains. Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. I speak the holy name. Jesus. Come on, shout Jesus. Shout Jesus from the mountain. Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. I speak the holy name. Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Break
ban ching ya ban ka ching good bas can pen pra ching shai ha pa do hai ka trying ikran ni ka kerteng ke jong me trying ipan panaya ka kerteng ke jong me lamara ka kerteng ke jong me ka don ka bor ha ka kerteng jong me ka don ka jing penem ha ka kerteng jong me ka don ka jing pelat ki kontrol ha ka kerteng jong me la batak no iki country jong ka jing do aga kerteng jong me try la pendekut no iki por jong ka jing kerni aga kerteng ka jong me king ko try kadang ka jing kerman yang imas no do jing kerman aga kerteng ka jong me king ko try kadang ka jing em bom chi khơi oh ikran ka kerteng ka jong me ni lupa ikran ka kerteng jong me ki surong ikran ka kerteng jong me aki long ki long sem ki kontra oh hallelujah yes Lord we speak your name Lord God Almighty because there is power in your name I'm not ashamed to proclaim your name Jesus because there is power for those who believe. Ngam le ran ya ka kerteng ka jong me ngam le ran try ban kren ya ka gospel ka jong me namar ka don ka bor ban pelat king ko try ka don ka bor ban penem. Oh hallelujah. Yes Lord Jesus. Oh rima sheria ramajande. Hallelujah Lord Jesus. Hallelujah. Ngin syukran ya ka kerteng ka jong Jisu ka ni ka por. Kran ya ka kerteng ka jong Jisu le se don na pleng jong pi. Pi don na pleng ka long yeng long sem. Ka ba don na pleng ka jing sha te sha kum. Kran ya ka kerteng ka jong Jisu. Ha ka yeng ka jong pi. If there is any one of you who have a broken family, speak the name of Jesus to your family. If there is any one of you who feel hopeless, you see there is no hope at all, start to speak the name of Jesus in your life. If there is any one of you who are bound by different kinds of addiction, speak the name of Jesus over your life. Jesus will set you free. Let the dona pling jongpi. Pila shate sya kum magibor jong ka jingkerni. Hakano ka jingkerni ka ba pia syam. Kran ya ka kerteng ka jong Jisu ka jing em jongpi. U Jisu don ban pelai. Lada pis ngau du jingkerman kran ya ka kerteng ka jong Jisu. Barong try medang iet yang try. Medang yo i yang try medang tip yang ada ka kerteng. Try wala da bun sien nga persyang ban buri ala dia nak mat jong me try me tip yang kran ya ka kerteng ka jong Jisu. Amar ka don ka bor ka kerteng ka jong Jisu. Yes Lord, hallelujah. Oh yes Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountain. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus
triumphs over every enemy. Jesus, for my family, I speak the holy name. Jesus, your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power, your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Ngadon uparlok pengadangi kendo akini ki tayo ki balalay nyo ukhot yang nga siyeng padang duay lem na kabenta jo nga udon ka jingpang kansar kabaladang ipet ya kadur jong u mla syu ban itu kaat kani ka ngam paruang wong yang ngatip ngan sayap no ngam duay syu menta ya kaway pat ka jing duay Henry nga kwa papipin duay nga paublay un map ikipong at bansay ko nga nakasnam ka jongu kum tangila penlong ka jing duay hakaying ka jong niu parlok berkat pangidang duay ki umat ki jaw usdang ban nyar usdang ban yam paronda pangilakut ka jing duay kadur jong u kaper kadon ka jing ipu kadon ka jing bhabriu kadon ka jing kemen ka bangamla ban batai kata ka jing kemen ka bang yo i na kadur khmat jong ne palok jonga enrai menen ka sngi ngarang yo ka kubor baula lej no enrai ngam sngodon kanu ka ram namar ngalai i mar khmat baula pediang yu jisu bang yo i bala kala don ka jing pelai haleluya katakan ko kiparlok ba iit katakan ko kipara bangay kabangidon kam ban kran ya ka kerteng ka jong u Jisu. I have a friend of mine who is suffering from cancer. He is about to die. He told me, I don't need any other prayer but just pray that God will forgive my sin. I don't want to go to hell. I want God to forgive me, that when I die I will get to heaven. And we pray, and he cried out loud in his room, tears falling down from his eyes. And I could see, after our prayer, I could see that there is deliverance. His face is shining. There is smiling in his face. And I could see that he has been set free. And I just got a news yesterday that he passed away. But my heart is no longer have any other feeling but just happy because the Lord has forgiven this man. Hallelujah. There is power in the name of Jesus. All glory and honor and praise belongs to Jesus. Heavenly Father, we are so thankful and grateful unto you for this evening, that we could feel your presence while worshiping and praising your name. Trying ay ngu yame ngisngo i kajing doran kat ka jome kat pangidang mane kat pangidang yaro yame kani ka janmit tuyo mame ka por padang sa jo kajing shakri ka jongi. We hand over this time into your mighty cares. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. Hallelujah. Shall we give a big clap offering to the Lord? Hallelujah. Hallelujah. I hand over this time to the MC of this meeting. Hallelujah.
Bebleishibun Restoration Singers ya kaba filiala mingi chaka cat ka jong try lamba ka jing ero jong bar ka jing mani ngasngawi ka jing dan kat ka jong try ka jing kia jong kata ka jing pensle ne ka jaka amen. Amen. Thank you, Restoration Singers, for leading us to the throne of God through praise and worship. And I could feel the presence of the Lord is in this place as we are worshiping Him. So we'll continue with this musical celebration this evening. And I have a list of those who will take part in this program. And I would like to request you to, when I call out your names, I will announce 3 or 4 names beforehand. So you be ready. You can stand to my left, and then you can take your time one by one. Ngadon hang ni ki kerteng jong ki tu ki ban simbentaha kani ka musical celebration. Ti ngansa ai lupai ka kerteng jong pi kom baar lai telingan announce lupa. Bat ngakwa bapen yang lupa sa kadiang jong a bapen sim ya ka benta jong pi kawai hadian kawai pan. Bat ningkong mentangin yo ngau shwa ngini ishwai kawai ka action song na ka NTRC YJR. Hadian katangin si osngau ya ka jingrwai na isaramen song. Bat ka jingrwai na isambor lang sawian. So first we will see an action song from NTRC YJR, followed by a song from Saramen song. After that, Sambor lang sawian, you can also present your special song. So I would like to request you all, as they come forward, you can encourage them by clapping your hands. Amen?
You are here as we're lifting up your name, lifting up your name. You are here as we're giving you the praise, giving you the praise. The kingdom of God is released in this atmosphere, where freedom and breakthrough and victory are right here. Where you are is where I wanna be, in your presence. There's no place I would rather be, 'cause with you, Jesus, it's heaven on earth. You are here as we all agree. Your power is released. You are here as your spirit falls. There are miracles. The kingdom of God is released in this atmosphere, where freedom and breakthrough and victory are right here. Where you are is where I wanna be, in your presence. There's no place that I would rather be, 'cause with you, Jesus, it's heaven on earth. It's heaven on earth. Wherever you are is freedom. I can feel it breaking out. Walls are coming down right now. Jesus, this is heaven on earth. Wherever you are is freedom. Oh, I can feel it breaking out. Walls are coming down right now. Jesus, oh, this is heaven on earth. Where you are is where I wanna be. Where you are is where I wanna be. Oh, where you are is where I wanna be, in your presence. Oh, there's no place that I would rather be, 'cause with you, Jesus, it's heaven on earth. It's heaven on earth. This is heaven. Wherever you are is freedom. I can feel it breaking out. Walls are coming down right now. Jesus, oh, this is heaven on earth. Hello. Kablay Shibuan ya kya children ministry na po NTRC YGR. Tungin ay ka jing tap ti to ka jing shat ka ba itanan. Let us give a huge round of applause for the children ministry from YGR. That was such a beautiful action song. So now let's welcome Sister Sarah Minsong, NTRC Sopo. She will present to us a song. Okay? Mentangi ya ngawi pat ya ka jingruai na Sarah Minsong na ka NTRC Sopo.
ก็คือเต้งจงอาเดสารามันส่งบันในช่องอาสาศพพอมันก็จึงว่าเพิ่นอาชพิกลองชิมยังอ่ะเงาวันหักมันจงมีอัตรายารามยังงากะบาลาสักมานักมาจงมีงาหังนี้วันเปื้อนยังงาชิมยังงากูตรายชิมยังงากูตรายชิมยาดูนูจงงาชิมยาจิงยิมจงงาชิมยาจิงปังจงงากูตรายชิมยังงาผมนาประลืดเมปัจจุบันเคียยังงาจิสุบองันหุนงาจิตยามีอีสไม่ตรายเท่าทุ่มไม้ยังงาชิมยังงากูตรายชิมยังงากูตรายชิมยาดูนูจงงาชิมยาจิงยิมจงงาชิมยาจิงปังจงงากูตรายชิมยังงา ดอนูดกาทรางยังมีเป็นขวดจานายยังงางาลาทาดบันเอียมลาคลำมามีการนั้นดังตัวยาลำยังงาชิมยังงากูตรายชิมยังงากูตรายชิมยาดูนูจงงาชิมยาจิงยิมจงงาชิมยาจิงปังจงงากูตรายชิมยังงาชิมยังงากูตรายชิมยังงากูตรายชิมยาดูนูจงงาชิมยาจิงยิมจงงาชิมยาจิงปังจงงากูตรายชิมยังงาชิมยังงากับรวมชุบเลยอันแม่
Hello. Kani ka jing ruai ka long ka bastanat shem yanga kani ka jing ruai ibai ai ti lot ka jing ruai ka ang shem yanga Jesu nga ai lot yame nga ai ka donu. This is a surrendering song, and the song was sung in Kasi, but the meaning of a song is take me, Lord, I give my life, I give you my heart, I choose you and make me new. Amen. And I believe that each one of us here in this field, this is our prayer too. So let's give a huge round of applause once again for Sister Sarah Mensong from NTRC Sopo. Blaine Kerkuyapi. Mentang in Pediang Sobhase Sambor Lang Sawian. In ai ka jingruai jang I. Hadian is Sambor Lang Sawian. Ngakerpat ya ka NTRC. Lat Rambai Songobahaban Lang Penkre. Ya ka action song jang pi. Hallelujah. Kita jung ka jing roi bangan ice cream ta day always be a child. I was there when you drew the breath of life, and I could hear a voice the first time that you cried. And though you couldn't see me, I was very near. And there's something now that I want you to hear. You will always be a child in my eyes. And when you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be the child in my eyes. I was there the first time that you prayed, and I heard all the promises you made. And when you fell before me, crying, Father, I have sinned, I picked you up and held you close again. You will always be a child in my eyes. And when you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize that you will always be a child in my eyes. You will always be a child in my eyes. And when you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize that you will always be
a child in my eyes. You will always be a child in my eyes. Ang Buddha ka burom jung play, amen. Thank you so much, Brother Sambolang Sawian, for the beautiful song. Kani ka jing ruai ka kran chapang ba utraw yo iyengi na du bangidang ring mensiam ning kong marsin mi nagakpo jeng me ka jong ki me jongi bat ublay tip ya kata bola yo ilupai ka jim ka jongi. Kani ka de ka jing tip ka jong ublay bola tip kumba ka tien jong ublay ko ang mela iyenga mela seng nong de minganda du ka kpo ka me jonga. Kublay sibo nam tang de ka jing ruai ko sotonat ka jong pi. Toin asai sing ka jing thapti na ka banta ya Sambolang Sawian. Mendapat nginyo iki action song nag NTRC Lat Rambai di Sobaban One no stage. Padin kata hadir kini ke action song jong NTRC Lat Rambai nginyo ya ke jingrai special number na is sister Birupa Karada na Chhattisgarh. After this action song from NTRC Lat Rambai, we will have a special song from Sister Birupa Karada from Chhattisgarh. Hadin katangin yo ya ka jingrai special number patna I Agape Ding Do. After that, we will have a special number from Agape Ding Do. Kini subabanong kiblaw kre na kabanta ka special number jonki. Nilu akase tu
एकदम राम्रो छ राम्रो छ भाइयो धन्यवाद kublai sibon yakini ki banget na po NTRC lat lambay kadai nam ka jing shat ka baitanan to ai ka jing thap ti ka nyaki ai kham jam ka jing shat ka long ka baitanan dhanyabad bhayo God bless you. Now we will hear a song from Sister B. Rupa Karada from Chhattisgarh. Then after that, I request Sister Agape Dingdot to be ready with your song. Hallelujah. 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 प्रभु को मैं धन्यवाद देती हूँ सेकेंड बार फिर मेरे जीवन में गाना गाने के लिए मौका दिए हैं इसलिए मैं परमेश्वर को धन्यवाद देती हूँ हालेलुया मैं रिक्वेस्ट करूंगी फिर हम सभी लोग खड़े हो जाएंगे हमारे पास सभी के पास हाथ तो है ताली को बजाते हुए हम सभी लोग खड़े हो जाएंगे करुणा में कोई होता तू ही है यहोवा दया का सागर कोई होता तू ही है यहोवा करुणा में कोई होता तू ही है यहोवा Thank you so much, Sister Rupa Karada, for your beautiful song. बहुत बहुत धन्यवाद. Deaconess Sarada, Deaconess Rupa Karada.
Now we'll hear a song from Agape Ding Do. Mentang nya singaw gijing roi pat na I Agape Ding Do. Wat shabin wan chakmat tungin ai gijing thapti ka bajam sa Christian na kabanta I Deaconess Rupa Karada na kamta ka jing roi ka sotonat jong I. Hadin jong I. Hadin jong Agape Ding Do ngin yo I ka jing roi na I Deacon Nimon nong room. Di soba balong ki balapan kre na kamta ka special number jong pi. Tungin ai gijing thapti ban welcome Yai Agape stage. Well, let's all clap our hands for Agape Dingdo as she is preparing to present her song. Yaro utrai. Kajing roi kabangan ai shapi kadai haka ketin pareng but ka kerteng jong kajing roi kadai in Jesus name. Kani kajing roi kaong bahaka kerteng kajong ujisu kinu kijing pang jong pi kinu kijing khuslai kinu kijing ta jing shate sha khom jong pi on pen khia but on pen prano on pen du pen dam no haka kerteng kajong u namar haka kerteng kajong ujisu ki baro ki long ki bala but haka kerteng kajong ujisu ki kamba kinjia. जो गाना मैं गाने जा रही हूँ उसका नाम है यीशु के नाम और ये गाना यीशु के नाम पे है. ऐसी गाना है, एक प्रार्थना है आप सब लोग के लिए जो मुश्किल में है, जो कोई भी दुख या दर्द में है, जो कोई भी दर में है. ये गाना यीशु के नाम पे है और ये गाना आप सब लोगों के लिए है. ये गाना आप सब, मेरा हिंदी थोड़ी खराब है और ये गाना यीशु के नाम पे एक ऐसी प्रार्थना है जो कोई भी मुश्किलों, जो कोई भी दर्द दुख जो आपके पास है वो खत्म हो जाएगा यीशु के नाम पे, वो बर्बाद हो जाएगा यीशु मसीह के नाम पे. अगर आपको कुछ भी समझ आए तो जय मसीह कह दीजिए. Okay. The name of the song that I am going to sing is In Jesus' Name. I speak the name of Jesus over you. In your hurting, in your sorrow, I will ask my God to move. I speak the name 'cause it's all that I can do. In desperation, I'll seek heaven and pray this for you. I pray for your healing, that circumstances would change. I pray that the fear inside would flee in Jesus' name. I pray that a breakthrough would happen today. I pray miracles over your life in Jesus' name, in Jesus' name. I speak the name of all authority
circumstances will change. I pray that the fear inside would flee in Jesus' name. I pray that a breakthrough would happen today. I pray miracles over your life in Jesus' name. I pray for revival, for restoration of faith. I pray that the dead will come alive in Jesus' name. In Jesus' name. All the glory be to God. Jamasi, ro you try. Thank you, Agape Dingdo, for that beautiful song. I speak the name of Jesus. Kublay Shibuan Agape, nam tatu ka jing ruay ka bas ngotanat nga krani ka kateng ka jong Jesu. Tongin ay ka jing tap ti ka bakam jam, yay Agape ka jing ruay ka bong dan ka jing penkia, dan ka jing pelan, dan ki kamba aga kateng ka jong Jesu. Ngitip ba ka kateng ka jong Jesu ka ka kateng ka bahalor ki kateng baro ka ban penkia ka ban pelai luan. Bat kanja ladang ipriang ha kani ka janmian. Amen. Tila dadana pedang jong pi dana pedang ka jing pang jing stam pedang ya kani ka kerteng ka jong Jesu ha ka jing em jong pi baga pini ya ka kamba ha kani ka janmian. Ti ublay un kerkui pi Agape nang penslep an penan kami pi na ka benta ka buram ublay. Mentangin as ngau sa kawaipat ka jing ruay na Deacon Nimon Nongrum. Now we will hear another song from Deacon Nimon Nongrum. NTRC YJR. So let's welcome Deacon Nimon Nongrum to the stage as he come and present his song. And after that, I would like to request the NTRC Kakarvita to present their action song. And after that, Miss Badahun Nongse to be prepared with your song. Hallelujah. Yara try. Pani ko pong an ruay ni kijirway. Badi ni kijirway nga ala thohi ban nga ay kublay na kabanta I Deacon Gestar malong ibalong hirangba no ilam jirway hagabalang badi ibla ay sim ya ba ngin tho kijirway ba kijirway kaban mi na ka jingim ka jongi kaban penkra ka kerteng jong try. Mani kijirway kerteng jong ni kijirway ko ong kijing e jublay. Mani ni kijirway kawan ka do not ko jonga banga perkhat sepang kijing e milade. Baka pop kabangale kalapan klat dengan neki briu baro bagi jing e neki briu kabangandai ban yo ngam yo show andreng aingo jublay bagi jing e ke jongu kabat yang do kumne bangalong bagi jing e ke jong try. Kabat yang baru blay kibriu bangile pop ki ino yang I hendrai blay kudup yang baru pelong yang kumne ban ngan ruai ni kijir ruai balik singala ban ngamlong da berwai hubala ban ruai hendrai kum bakalong ngan ruai ni kejan me jin berkat jonga me I tolu jing persang jonga hang ne kin kun jing le hop jong haka perteng long tang ser de jon hak ma jong o ka jing tang ka jing day jing ka jing tang ka jing day jing you play ban long kun trong mi try nga qua e ben ban mon trong mi
งามลาบานแลน้องพบกูมางาตรอยมีดังอีโอ้จริงอีจริงอีกูเพลโอ้กะจริงอีดังกะจริงอีได้จริงอีลองยิงภาษาบ้านเป็นแคร์บ้านแลใช่เย่ปาจาดอุบาจอปัญญาดอนนายดาจิจงมีงานจอโอ้กะจิงโอ้กะจิเริ่มจากกบุรมจูอาเมนตัวนี้นายก็ยังทักทีประจำใส่เสียงปัดนักกำไนดีกันนิมนต์นำตะกุกจิงรายกับจิงอีก็จงไป This song speaks about the love of God. It's only the love of God that brings us back to Him. It's only the love of God that makes us His children. Because He died on the cross, He came and died and rose again because He loved us so much. Thank you, Deacon Niman, for your beautiful song. Mentangin yo ay ka jing rای na action song na kay NTRC Kakarvita Nepal. But hadian katangin yo ay ka jing rای na ibadahun nongse ilang balapan kre. And after that, after badahun nongse, Sister Deaconess Elder Sarah Rako and friends from New Delhi, be prepared for your songs. Tungin ay kajing tapti ban welcome ban pedang sobaya ki NTRC Kakarvita Nepal kat bagidang penkre nakam dak action song jangki.
kadanne hasu aja ramachu aja ishu timrai lagi jivan bhari hasu aja ramachu aja ishu timrai lagi jivan bhari खुशी पाए उमंग छायो नीलो आकाशे तो बादल माथि बुई चढी उडौँ जस्तो बनैभरि लाली गुराँस सँगै सँगै फुलौँ जस्तो हे नीलो आकाशे तो बादल माथि बुई चढी उडौँ जस्तो बनैभरि लाली गुराँस सँगै सँगै फुलौँ जस्तो यो खुसी यो उमङ्ग यो खुसी यो उमङ्ग यीशुबाट पाएँ मैले कसलाई सुनाऊँ कसलाई भनौँ कसलाई सुनाऊँ कसलाई भनौँ अटाएन मनमा अहिले अटाएन मनमा अहिले परमेश्वरको प्रशंसा गर उहाँकै महिमा गर परमेश्वरको प्रशंसा गर उहाँकै महिमा Beautiful dance from the youth from Nepal, Kakarvita. Let's give them a huge round of applause one more time. Thank you, sister. Dhanyabad. God bless you. And may God use you more for the kingdom of God. Now we will hear one song from the NTRC Nongstoin, Miss Badahun Nongse. And after that, I would like to request Elder Sarah Rakhu and friends to be prepared with your song. And after that, Elder Elnathan Wanrap also to be prepared after Elder Sarah. Kani ka jingruai ka bakishat ka kran pang ka ding pana ka jong Jesus Christ ka bangiyo ya ka jing penem. Amen. Tongin ong jam amen. Ngitep ba ka ding pana ka jong Jesus Christ. Kaay ka jing penem yang iway pa iway. But yakitu ki bampat pediang ka jing penem ro pediang ha kani ka janmiet pediang ka ding pana ka jong Jesus peni amat ka jing penem. Yan khot no sakmat ye I badahon nong se na ka NTRC nong stan so bahaban shem ya ka stage ban ai ka jing rwai jong pi. Hello, check. Hallelujah. Yaro itray. Hakani ka por ngan ay ka jingrai ka long Jisu ulong ka telong jikpen emba. Dikani ka jingrai la kompos da I dikones piba wan rap. Crow long jingye. Crow jing yane. Dap jing isne ubak loy ban kdo yang I
habang isngolong marway but jinkerman u ay hakalaway ulong ukpa bat paralo dab jing isne ubakloy ban kdo yang ihabang isngolong marway but jinkerman u ay hakalaway Jesus long katilong chingpenem day haungin ya shanya hakiliang baro ulong unong bencana us imbat utrai kitrai Kralong jingye Krau jing yang ye Dab jing isnay Ubak loy ban kru Yang ihabang isngolong marway But jinkerman u ay hakalaway ulong ukpa bat paralo dab jing isnay ubak loy ban kdo yang ihabang isngolong marway but jinkerman u ay hakalaway o Jisu long katilong chingpenem day haungin ya shanya hakiliang baro ulong unong bencanay us imbat utrai kitrai pisngolado jinkerman laban yapi da jingpenrem henrei totep ba udon uwe utadei ujisu long katilong jingpenem day haungin yashanya hakiliang baro ulong unong bencanay us embat utrai kitrai hakiliang baro ulong unong bencanay us imbat utrai kitrai keburan berarti boleh amen Kublai-shibun nagabanta ketu kejing rai wastuna jopi badahun nong se to na sai sing kejing tapti ke jam ne ke kejing i kejing jing ai kejing blai ke badap kerhai kejing em kejing i ke ba lamingi she kejing pen em mentangin yasngau ya kejing rai nai Elder Sarah Raku and friends from New Delhi. Now we'll have a special song from Elder Sarah Raku and friends from New Delhi. After that, Elder Elnathan Wandrab will be prepared for the song after Sister Elder Sarah. Then after Elnathan Wandrab, we'll have a song from Pastor Ravi from New Delhi. Be prepared for your turn. Let's all welcome Elder Sarah and friends from New Delhi to the stage with clapping our hands. Hallelujah.
going to sing Hindi song. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the title of our song. So if anybody knows this song, sing along with us. And we want someone to play drum. If anybody is there to play drum for us. आज का दिन यहोवा ने बनाया है, हम इसमें आनंदित हो, आनंदित हो। आज का दिन यहोवा ने बनाया है, हम इसमें आनंदित हो, आनंदित हो। प्रभु को महिमा मिले, चाहे हो
Beautiful song indeed from Elder Sarah. Let's give a huge round of applause for Elder Sarah and the great men of God singing along with Elder Sarah. That was beautiful, beautiful song. Kani ka jing ruai ka ba irwai, bar ki parlok jong I Elder Sarah, bar ki parlok jong I kong ba kani ka sngi ka ba utrai la thao ngin yai le kmen bar ngin chat kmen haka. God bless you all, Elder Sarah and the great men of God. Mentangi ni osngau sa kawai pat ka jing ruai na Elder Elnathan Wanram, but hadiah ni Elder Elnathan Wanram ngin yo osngau sa kawai pat ka jing ruai na I Ravi na po Delhi. First, Pastor Ravi from Delhi. Let's give a huge round of applause for Pastor Ravi. Yes, yes, Pastor, take your time. Then after that, I request Elder Nathan to take your time. Hallelujah. Yes. Okay, I'm not a singer, but I'm so happy to see you all. आप सबके देख के बहुत अच्छा लग रहा है. मेरे साथी वाले बोलते तेलुगु में गाओ, अपने भाषा में गाओ बोल रहे हैं. लेकिन चलो मैं हिंदी में गाता हूँ, थोड़ा सा तेलुगु में भी गाऊंगा. हालेलुया. लेकिन बाद में सब लोग गाना मेरे साथ, मैं अकेले नहीं गाऊंगा, क्योंकि वी आर वन फैमिली इन क्राइस्ट. हालेलुया. कन्वेंशन में आप सब लोग आए हैं, बहुत अच्छा लगा. ये गीत का मतलब आप लोग को मालूम है. दिस मीनिंग इज दिस: द पैलेस ऑफ जीसस आई विल सिट डे एंड नाइट and I will forget everything and just I will sing in the praises. Hallelujah. Amen. I think you know this song. If you know this song, you can sing with me. Hindi. Wait, drum roll कहाँ गए? Hey, oh boy, I will pray for you specially. Come. Huh? Hallelujah. Okay. Everyone can say, यीशु की राजमहल में, हेलो, यीशु की राजमहल में रात दिन बैठा रहूंगा. ओके, हालेलुया. यीशु के राजमहल में रात दिन में बैठा रहूं. यीशु के राजमहल में रात दिन में बैठा रहूं. धन्यवाद स्तुति करूंगा, हालेलुया सदा गाऊंगा. क्या करेंगे? धन्यवाद स्तुति करूंगा, हालेलुया सदा गाऊंगा. यीशु के राजमहल में रात दिन में बैठा रहूं. यीशु के राजमहल में रात दिन में बैठा रहूं. स्तुति में मैं मगन हो जाऊं, सब दुख भूल जाऊं. स्तुति में मैं मगन हो जाऊं, सब दुख भूल जाऊं. आमेन. पल मेरे गढ़ मेरे आराधना हो तेरी. पल मेरे गढ़ मेरे आराधना हो तेरी. शरण मेरे आधार मेरे आराधना हो तेरी. क्या करें? शरण मेरे आधार मेरे आराधना हो तेरी. आराधना आराधना अब्बा पिता तेरे लिए आराधना. आराधना अब्बा पिता तेरे लिए. यीशु के राजमहल में रात दिन में बैठा रहूं.
यीशु के राजमहल में रात दिन में बैठा रहूं। धन्यवाद धन्यवाद स्तुति करूंगा, हालेलुया सदा गाऊंगा। क्या करेंगे? धन्यवाद स्तुति करूंगा, हालेलुया सदा गाऊंगा। पवित्र बनाता यहोवा मैं खादिम, आराधना हो तेरी। पवित्र बनाता यहोवा मैं खादिम, आराधना हो तेरी। सिर जनुहार यहोवा होसेनुम, आराधना हो तेरी। सिर जनुहार यहोवा होसेनुम, आराधना हो तेरी। आराधना आराधना अब्बा पिता तुझको मिले आराधना। सब गाएंगे आराधना, हाथ हिलाते हुए। अब्बा पिता तेरे लिए आराधना आराधना। अब्बा पिता तेरे लिए। हालेलुया। सब लोग एक बार खड़े हो जाएंगे तो नाचते। नेपाली भाई लोग, हिंदी भाई लोग, सब लोग खड़े हो जाएंगे क्योंकि बजाने वाला कोई नहीं है। हाँ, सामने वाले को लात मत मारना नहीं, जस्ट ऐसे करना। एवरीबॉडी एवरीबॉडी जस्ट ऐसे कर, ऐसे कर। बोलिए नाम लियो रे, नाम लियो रे, यीशु का मंगल करे, नाम लियो रे। हिंदी भाई लोग, नेपाली भाई लोग आगे आ सकता है डांस करने के लिए, राइट? ऐसे ना, राइट? ओके, बोलिए पावन भावन सुंदर मेरा। क्या बोलेंगे? पावन भवन, पावन भावन सुंदर मेरा। बोलिए ना, पावन भावन सुंदर मेरा यीशु का नाम। हालेलुया। बोले हालेलुया। राइट? ऐसे करेंगे। ओके, ऐसे करेंगे। राइट? सब एवरीबॉडी, सब लोग। हाँ, लात मारना नहीं। दिस इज म्यूजिकल नाइट, सब लोग करेंगे। हालेलुया। नाम लियो रे, नाम लियो रे, यीशु का मंगल करे, नाम लियो रे। हे, नाम लियो रे, नाम लियो रे, यीशु का मंगल करे, नाम लियो रे। शक्ति वो देगा, मुक्ति वो देगा, शक्ति वो देगा, मुक्ति वो देगा। पावन पावन सुंदर मेरा यीशु का नाम हो, पावन पावन सुंदर मेरा यीशु का नाम। नाम लियो रे, नाम लियो रे, यीशु का मंगल करे, नाम लिए। हेलो, नाम लियो रे, नाम लियो रे, यीशु का मंगल करे, नाम लियो रे। भक्ति वो देगा, मुक्ति वो देगा, भक्ति वो देगा, मुक्ति वो देगा। पावन पावन सुंदर मेरा यीशु का नाम हो, पावन पावन सुंदर मेरा यीशु का नाम। सब लोग नाम लियो रे, नाम लियो। एक दूसरे का हाथ पकड़ो, एक दूसरे का होल्ड योर नेक्स्ट वन हैंड, नेक्स्ट योर हैंड। यस, कम ऑन। बजाने वाला कोई नहीं यार यहाँ। Next time if I come, I will bring my son who can play drum. Hallelujah. Okay. Hold your hands. Okay. नाम लियो रे, नाम लियो रे, यीशु का मंगल करे, नाम लियो रे। नाम लियो रे, नाम लियो रे, यीशु का मंगल करे, नाम लियो रे। पापू हरेगा, तापू हरेगा, पापू हरेगा, तापू हरेगा। पावन पावन सुंदर मेरा यीशु का नाम, पावन पावन सुंदर मेरा यीशु का नाम। नाम लियो रे, नाम लियो रे, यीशु का मंगल करे, नाम लियो रे। हालेलुया। भैया आपको नचाना मेरा मुश्किल भैया। राइट? नेपाली भाई लोग सब लोग मिलके सब आंख बंद करेंगे, छोटी सी सब आंख बंद करेंगे। हालेलुया। मेरो परमेश्वर, मेरो सहारा,
तपाईँको वचन मेरो ज्योति मेरो परमेश्वर मेरो सहारा तपाईँको वचन मेरो ज्योति अन्धकारमा पनि ज्योति दिले अन्धकारमा पनि ज्योति दिले प्रभु तपाईँलाई महिमा हो तपाईँलाई महिमा हो परमेश्वरको छोको वेदीमा छेडान्छु यो मेरो जीवन परमेश्वरको छोको वेदीमा छेडान्छु यो मेरो जीवन मेरो सारा हृदयले मेरो सारा हृदयले प्रभु तपाईँलाई महिमा हो तपाईँलाई महिमा हो परमेश्वरको छोको वेदीमा छेडान्छु यो मेरो जीवन యెహోవా నీ నామము ఎంతో ఘనమైనది ఎంతో ఘనమైనది అది ఎంతో ఘనమైనది యెహోవా నీ నామము మోషే ప్రార్థించగా మన్నాను కురిపించితివి మోషే ప్రార్థించగా మన్నాను కురిపించితివి యెహోషువ ప్రార్థించగా సూర్యచంద్రుల నాపితివి When Moses prayed, God fed the manna. मूसा की प्रार्थना सुनी मन्ना बरसाया तूने मूसा की प्रार्थना सुनी मन्ना बरसाया तूने हमारी भी प्रार्थना तो सुन यहोवा नाम है तेरा हमारी भी प्रार्थना तो सुन यहोवा नाम है तेरा यहोवा नाम है तेरा యెహోవా నీ నామము ఎంతో బలమైనది అది ఎంతో బలమైనది అది ఎంతో బలమైనది हालेलुया प्रेज द लॉर्ड कुछ छोड़ ओके अब यीशु मसीह जल्दी आने वाला है यीशु मसीह जल्दी मेरे साथ ताली बजाएंगे अजीब वो आने वाला है वजीब वो आने वाला है अजीब वो आने वाला है वजीब वो आने वाला है कैसा तेज चमकता सूरज बनकर आने वाला है अजीब वो ताली बजाओ नहीं तो नहीं हो पाएगा ड्रम नहीं है यहाँ मेरा टाइम हो गया अजीब वो आने वाला है वजीब वो आने वाला है अजीब वो आने वाला है वजीब वो आने वाला है
तेज चमकता सूरज बनकर आने वाला है, मगर हो तेज चमकता सूरज बनकर आने वाला है। सब गाएंगे, तो सबका आता है। एवरीवन कैन सिंग नो। इब्तिदा में कलाम अब्र बनकर आया, अपने लिए सूली पर मारा गया था, मगर हो बब्र बनकर आने वाला है, मगर हम बब्र बनकर आने वाला है। अजीब वो आने वाला है, वजीब वो आने वाला है, अजीब वो आने वाला है, वजीब वो आने वाला है, मगर हो तेज चमकता सूरज बनकर आने वाला है, मगर हो तेज चमकता सूरज बनकर आने वाला है। गाइए ना। दुनिया में गुनाहों को माफ करने वाला मसीह के सिवा और कोई, शाबाश, दुनिया में गुनाहों को माफ करने वाला मसीह के सिवा और कोई नहीं है। इसलिए खुदा बंदेस मसीह को मान लेना है, खुदा बंदेस मसीह को मान लेना है। अजीब वो आने वाला है, वजीब वो आने वाला है, अजीब वो आने वाला है, वजीब वो आने वाला है, मगर हो तेज चमकता सूरज बनकर आने वाला है, मगर हो तेज चमकता सूरज बनकर आने वाला है। मेघालया Wiser, wiser, what is this? Wiser. अजीब वो आने वाला है, वजीब वो आने वाला है, अजीब वो आने वाला है, वजीब वो आने वाला है, मगर हो तेज चमकता सूरज बनकर आने वाला है, मगर हो तेज चमकता सूरज बनकर आने वाला है। हालेलुया। किसी ने बोल रहे भाई नीचे नहीं, यीशु मसीह आने वाला। थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू ऑल, प्रेज गॉड। Give a big clap for Pastor Ravi Chandra from New Delhi for a beautiful song. The way you play the tambourine is very, very beautiful, skillfully played, and you have become the model singer tonight. Thank you so much. Now we'll have a song from Elder Elnathan Wandrap, and after Elder Elnathan Wandrap, we'll have we'll worship the Lord through our offering. After the offerings, we'll have the skit from the men's group from Voyager. Be prepared. Hadien kajing rai jing Elder Elnathan Wandrap in your bandlum Wanra kajing aingo. Ba hadien kata ngin sayo ya ka skit na ki longpa na ka balang NTRC Voyager ki snobha bandlong ka balap penkre na ka banta kapali jongfi. Tungin pediang sobha Elder Elnathan na ka bangin tap kikti jongi katba idam penkre ban Roy ya ke special number jong i. Bat ki aja sobha ban mang penkre ya ki berti hadian kene ke jing Roy nginwan ra ke jing aingu ban mani utrai. Hello check. Hallelujah. Hallelujah. Ka kerteng jong ke jing Roy ke bangan ai sepi ke deeper in love. Anak ade ka ketien pareng. Ini ke jing Roy ke keren. Siapang kata kajing terang kajongi ya kabangin don kata kajing iit kabakam jeliu ya ublay. Mat kani kajing ruai la thok do don mo en in ruai kani kapol.
There is a longing only you can fill, a raging tempest only you can still. My soul is thirsting, Lord, to know you as I'm known. Drink from the river that flows before your throne. Take me deeper, deeper in love with you. Jesus, hold me close to your embrace. Take me deeper, deeper than I've ever been before. I just want to love you more and more. How I long to be deeper in love. Sunrise to sunrise, I will seek your face. Drawn by the Spirit to the promise of your grace. My heart has found in you and hope that will abide. Here in your presence, forever satisfied. Take me deeper, deeper in love with you. Jesus, hold me close to your embrace. Take me deeper, deeper than I've ever been before. I just want to love you more and more. How I long to be deeper in love. Take me deeper, deeper in love with you. Jesus, hold me close to your embrace. Take me deeper, deeper than I've ever been before. I just want to love you more and more. How I long to be deeper in love. How I long to be deeper in love. Glory be to God. Buram show play, amen. Bless you, Elder Elnathan, one rap, Rengkat Barki, Parajong Pin to Kajing Ruai, deeper in love. Kabagranch Pang Kajing it, Kabajalio Kajong Jisu, Aquaban Kamgam, Shushu Ekajil, Hakataka Jing it, Kabangan Ngam Jalio, Naba Omdan, Balaban Pendap Yakata, Detang Mame Jisu. Ra yang kam hajan jong me, but kudup it yang Jisu, Aqua Bandan. Come Jaleo, Hakajing it, Ringkat Bad Me. That was a beautiful song sung by Elder Elnathan and his the sisters, the One Drop sisters. Let us give a huge round of applause one more time for Elder Elnathan and his cousins, I think. Cousins, yes. Now we will hear another song. First, we will collect the offering. We will worship the Lord with our offering. And I would like to request Pastor Raju from Siliguri to please pray for the offering. Pastor Raju from Siliguri, please pray for the offering. Pastor Manoj from Siliguri.
Praise the Lord. I am not a Raju, Pastor Monos. Thank you. सबको और एक बार धन्यवाद. साथ साथ में एक गाना भी हम छोटा है, चलेगा? Have time? Only chorus? One song, small, not more. Bangla, okay? Okay. জগতের জলেতে মেটে না আমার তৃষ্ণা, জগতের জলেতে মেটে না আমার তৃষ্ণা, ও యేసు, ও యేసు, তুমি আমার প্রথম প্রেম, ও যিশু, তুমি আমার প্রথম প্রেম, যিশু তোমায় আমি চাই, যিশু তোমায় আমি চাই, যিশু তোমায় আমি চাই, যিশু তোমায় আমি চাই, লা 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 la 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 मुझे यीशु चाहिए, मुझे यीशु चाहिए, मुझे यीशु चाहिए, मुझे यीशु चाहिए, la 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 ला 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 संसार के पानी से मिटता नहीं मेरा प्यार, संसार के पानी से मिटता नहीं मेरा प्यार, ओ यीशु तू ही मेरा पहला प्यार, ओ यीशु तू ही मेरा पहला प्यार. मला येशू चाहिन्छ, मलाई येशू चाहिन्छ, मलाई येशू चाहिन्छ, मलाई येशू चाहिन्छ, मलाई येशू चाहिन्छ, ला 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 संसार के पानी के मिटता नहीं मेरा प्यास, संसार के पानी से मिटता नहीं मेरा प्यार, ओ यीशु तू ही मेरा पहला प्यार, ओ यीशु तू ही मेरा पहला प्यार, যিশু তোমায় আমি চাই, যিশু তোমায় আমি চাই, যিশু তোমায় আমি চাই, যিশু তোমায় আমি চাই, লা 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 ला. थैंक यू. प्रभु यीशु आपको फिर से एक बार धन्यवाद देते हैं क्योंकि तू राजाओं का राजा, तो प्रभुओं का प्रभु. धन्यवाद देते हैं समय से अभी तक तूने संभाला है एक एक करके प्रभु. धन्यवाद देते हैं आपका प्यारा हाथ इन सब के साथ में रहा है. धन्यवाद दे प्रभु सबसे पहले कि जो लोग इसमें सहत किया है, जो मेहनत किया है प्रभु, आपको धन्यवाद देते हैं क्योंकि आपका अनुग्रह सबका साथ है. प्रभु इस समय स्पेशली हम विनती प्रार्थना करते हैं प्रभु, जो ऑफरिंग उठा है इसमें, जो हाथ बटाए है, जो नहीं बटाए, हर एक को तो आशीष कर और आपका राज्य के लिए एक काम में इस्तेमाल करने के लिए तो सहायता कर. प्रभु यीशु आपको धन्यवाद देते हैं फिर से प्रभु, और एक बार हर एक को तेरे हाथों में समर्पित करते हैं. तेरे उच्च पवित्र नाम में हम विनती प्रार्थना करते हैं प्रभु, यहां से जितना भी है तेरा आशीष लेके ही जाए, तेरा चंगाई लेके जाना है, खाली हाथ नहीं जाना है. जहां से भी आया है यीशु का नाम में हम प्रार्थना करते हैं प्रभु, हर एक को तेरा आशीष जरूरत है, इसलिए तेरा हाथ बढ़ा दे, तेरा चंगाई का हाथ, तेरा शांति का हाथ, तेरा समर्थि का हाथ हर एक का ऊपर रहे. यीशु का नाम में हम बेनती प्रार्थना करें,
Amen. Thank you, Pastor Manoj, for the beautiful song. God bless you. Tongin ai ka jing thap ti Pastor Manoj nam ta ka jing roi ka bas ngau tanan. Mentang ini ino ya ka sket na ki long ka pa na po ka NTRC wa ejer. Nga khot ikis ngo bahaban wan shkmat shimi ka por ka jong pi. But hadien ka ni ka sket na ki long pa na po wa ejer. Ngin sa yo ya ka jing roi na I Elder Ningthem na po ka NTRC Manipur. But hadien ka jing roi na I Elder Ningthem ngin si osngo ka jing roi na I Insan Hamil Lalu na NTRC YJR. Tongin priang so bahai ki long pa na po YJR ki ban ai ka skit ka junkie. Now we will see a skit from the men's group from YJR, NTRC YJR. Kung mga ubriyo, ubasyam kajing jenjar, ubasyam kalalot, bakya kajing kit ubam don nong yarap, kung no kanyan le, ban berat ru ngamla, kakya palat, ngawat nong yarap shani satay om don isnay, ngadakwa bangan light na gani kajing kit. Kababan kya yang ahadu kata Kajing isnay balay toy briu long do katay habang ngapay ki paralok kajing sem lonot kajong kidap na kajing kimen kidap na kajing sok ima dulu sabe na kakmigi kon kat bang apat kajing guslay katay kajing kit kajing jenjar ba bomla so ban ngan kumno kumtu ngan wat kajing yarap briu bangan light na kini kajing kit kabakya yukundo yo kini kajing beriu kane kane ukit ya kini kajing kit dan beriu ban yarap yang iba ithamula kebam idai kum dua pat ki beriu kajing kit kebagendong kum gene ade imat ini ba ngan wat yarap wan wat jing yarap non ila si ila ban yarap yang ay ke kelakya palat kini kajing kit lelongkat balongan panjing yarap na I lesi ini yarap bangan light no na gini kijingkit ka bakya balay hado ka ni bisa be na kumigi kon na mama gini gijan gini hado ka ni nagi ay gini bepikit petse kani kijingkit ka kya ngam smola show ya kaban light na ka to si mama isnay lem bangan light no yarap lem se shim ni pi bangan kamsting kata kejingkit balai pipan jingrap denga kiwa bun jai kini kejingkit ubrau berajot ratai pinut banpan jingrap kat denga balai film leran tasi banpan rap denga tasi to kamla bandai to yarap lem pi pinwat jingrap pi le pinyarap kat bepila panyo le pinyarap tingan yap nengawan nampak las ngokumbal ubrau berajot ratai ubrau basma utung pipan jingrap nenga switch kapap kasang yukat kini ngawat jingrap sheno mdan berap mdan bisnay lem yang galakya palat kay kabangan le hello kay kabangan le hello ngawat jingrap keleng kawa ejer mdan nong yarap awat shirum sheneng dan jingrap was ngau ki ong ba don jinya sing hang te wa jer ngangan lich kata yo lesti don manu kibat insne yanga hakop kum gani ke jingkit te hakani ko pong in yo sngo ga tin ga jong blay sngo ban ai ku blay ne ko banta jong pi le kum do kum to ran pedang jong ye hakani ga janmet but larangan lik no ya bai beng ini posh ga tin ga jong blay tin ga jong blay
no Matias kelong Ke ai kabangan le kat konto. wei ke khot wa ar pu prak ong Ngan sipun yap no. to wan nga di baro ke bathai bat ke bakhya ke jingkin Nengan susdin no. Dengan Kesdin penjam pasi yapi. ne. Mangan Kum ta ke black kelong ke tin ke jong blai ke bala kren do Jesus Christ unong pen im jong ka percay ya uni Jesus bala kha bala wan no blai Ulia I ba ka percay ka dap ke jingjot ba ke jingkit ke bakhya ba kamla ban lai ne ke ta ke jingkit ke jong ka lam da ka pha shu ni le briu wei pu wei briu ubala kha ke percay ula long unong pop wei pu wei baro udon kam ni ke jing pelai ke jong blai ba kum ta Jesus le khot you wei pu wei briu bon wan shu bon pelai no kita ke jingkit ke jong u ka banang kong e ke dai ko pop ke jong u bon lai no na ma utau briu betemen ubalong adam kpa banang kong udah lepop bat kum ta la her ke ni ko pop ke percay baro ba kum ta ye percay baro la ban ne ko pop la te la khum ye ka do syaitan ba kum ta dan kam ban pelai ye ki ye wei pu briu sla je ki khandau bon lai ne ke ko pop un long to khon jong blai ba kum ta ke ni ke jan me la don manu ki ba don kam shisha ye ke jing pelai ke jong blai ye ke jing kit ke ba khya ke jong pi la ni ye ko pop ke ba tek ba khom ke jing em ke jong pi pila ban wan he ni ko por ye ka ba u blai shisha ke tin ke jong u ba long ke bor ye ka ban pen em ye nga ba ye pi ye ban pelai ye ngi ne ko pop ke jong i ye ka ta ke pop ke ba her pateng ba kum ta nama bang nilong kita ke bahir pateng ke pop ke pelong ngi bangin yai le pop man ke singi lam dang ki pai show blai bangin ai no ke jingkit ke jongi show try inam la ban yo ke jing lai ha ke jing em ke jongi na ka dau ke ni ke jan mit la da don manu ki be snyo ni ke tien ke jong blai ni khot ye pi pila ban wan si ke jaka ya ke bangin yo ban dua ye pi na ke tien ke jong blai ka long ke don bor ban pla ye wei pu wei breu na ka pop ke jing la ke jong u ha ka percay na ka dau ha ke ni ke jan mit ni ap ye pi la da don manu ke ni ke jan mit wan shu jisu ke ni ke tien om dai ba kren no breu hendrei ka bla kren do jisu dala de huang wan hanga pi barok ke batai bat ke bakhya ke jingkin te ngan penjam ye pi te ke ni ko pong ngan pen slam ye ni ke jingkran la da don ni ko por ki ba snyo la da pi don ke lenti ba pia le ne ke no ko jaka ba pi don wan shu jisu un pen khya ye pi ke ni ke jan men un pen lai ye kita ke jingkit ke jong pi bread ye ke jingkit ke jong pi ong ke tin ke jong blai blai un kershan ye pi wadon pelai ye pi ha ke ni ke jan men ngai ala de ke ni ke jan men jisu ong no bangai bal khot ker pa ke kerteng ke jong try on pen im you wan ke ni ke jan men wan ke badang don ko por war you try ke bodang hajan khot ker pa you ong ke tin ke jong blai ke bodang hajan war ke badang la pen shem you ha ke ni ko pong khot ya no ha ke ni ke jan men wan shu jisu u blai u la kular wadonom pen le no e ke ta ke jingai ke jong pi da pi wan shisha ke ta ke jingai ha ke do not ke jong pi ha ke ni ke jan men ngin pen kut no ni ke jingkran ye ke tin ke jong blai ba ke ba khat do ngan ong ke tin ke jong blai ka long ke bor pen pelai ye wei pu wei briu na ka no ke jingkit jong ke jing em ke jong wan ke ni ko po wan u jisu don ni ke jaka wan ke mo kular ba kum ta on le ye pi ha ke ni ke jan men na da pi don ke no ke jing shem jong ke jing em u jisu u don ban pen lai ye pi ha ke ni ke jan men wan shu jisu ha ke ni ko po belai ba pi don kam jing duai Hoi nge don kam pe kini ki jingkit ke bakhya ka wangam la shu ban kit kebala ban khia nga de ki jai jingkit ke ba pher ha ka bangam don shu ke jing sok nam don shu ke jing kemen isna lem nga ya ka bangan like no kumba kitin ke jong blai ngile kren bu jisu de le de ong wan hanga pi barok ke bathai bat ke bakhya ke jingken tengan penjam ye pi wala pi wan shisha de ke jingai ke ni ke jan me pin khot ker pa de ke kertang utrai blai un pen em ye pi pelai ye pi ni ke jingket baro ha ke ni ke jan me thado phila ban ngai ye ke ni pingai ni am de ke do not ke jong pi tengen ruai ni ke po pi ro tu ruai ke la ke bamun khot ker pa ke kertang jong trai ti un pen em ye pi un pelai ye pi ni ke jingket jong pi baro tungin duai a blai jong a trai ngi wana khamat jame ban duai ni ban tai ni ba try pelai ni ke jingket ke jong i baro kin try
เลยละวันเชมีดิกจิงไงอีดิกลากบมดกันทรายละไอตีน้อยกจิงเอ็มกจงอีเชมีมาบัดเท้าทำไมกจิงเอ็มกจงอีเลยมันปลองอยู่ตราบัดเท้าอุบริวบัดทำไมนันโอกันเอกจันเมนเลยฮักกระแตงกจงมีอุจิสูบนานาเซนกิดไว้ในวันมีวันจะกประเทศในวันตากิบจอดบัดกิบารมมันปลายอิมในกปอบกจงกีบารอฮักกระแตงกจงมีจิสูกิดไว้อาเมนอาเมนตัวบะเบลย์อุลปลายพีอุเบลย์ระยับจิสูระยับขนังในกบันตาจงพีตัวเบลย์กระคุยกิจิงกิจจงอ่ะยายเนี่ยเขาทรายบัดยายเนี่ยในกบันสกรีอยู่ทรายบัดโบจิสูกิจิงเอ็มกิจงพีครชบอนกิจิงกิจบกยาบารอละลายลอยหอยตัวยายเนี่ยกบันสกรีอยู่ทรายวันนมเล่ปอบสูจิสูบุกันตุยกิเบลย์บุกันเขียกิวังวันนมเล่ปอบสูบัดอุเบลย์รุกันตุยังอาบัดยาพีตัวเบลย์กระคุยยาพีThank you. God bless you. Leishibun, Longpa Nagaw, NTRCYJ Namdako skit kaba itanat jongfi. This skit speaks about the man with a heavy laden and heavy load he was carrying all his life, and he was seeking help from many people from all his village, everyone from his village, and even from the whole world. But no one could help him. But he heard the preacher speak and preach about the name of Jesus. When Jesus spoke about the deliverance in Jesus' name, when Jesus spoke, "Come unto me, you heavy laden, you who are heavy laden, and I'll give you rest. For my yoke is easy and my burden is light." When he heard that, he came and brought his heavy load to Jesus, and he was prayed for. He was instantly delivered by the power of Jesus. There is deliverance and there is power in the name of Jesus. And when you came and give your life to Jesus, Jesus can even deliver you and save you even tonight, because there is power in the name of Jesus. Thank you so much. Let's give a big clap for this men's group from YJ for this beautiful skit. Now, as Elder Ningthem comes forward to present his song, I would like to give an announcement. Kadbay Elder Ningthem idang wan sakamat ban ay kajing ruay, ngakwa ban ay kajing pentip baga jiseng kabalashay, Nyaw beji hado kandai beji men step kan long hakani ka jaka kadai ka Holy Communion de la kerpat ye ki banget baro ki bawan sakni ka jeseng ba men step kandan ka fasting hado bandadep ka Holy Communion kata onom dan breakfast haki jaka ki bapisa. Tomorrow 7 o'clock in the morning we will come to this ground and we will not have breakfast because lunch will be served at 9 o'clock after the Holy Communion service. Then after that, we will have meetings at 10:30 a.m. in the morning, 1:30 p.m. noon, and the last meeting will be at 6 o'clock in the evening. Lashay men step kajiseng hadian ka Holy Communion ngendan kajiseng post teng men step shibaji shiteng no paisngi bat kajiseng ka bakado kan long hakapor nriu baji janme. After the song by Elder Ningthem, I would like to request ngakot insan hamelalu insa ay kajing ruay jangi. Praise the Lord. I will sing Hindi song. Song says, I will sing and we praise you. सुबह सामने गाओ हर पल में गाओ दिल कहता है कि कभी ना रुक जाओ सुबह सामने गाओ हर पल में गाओ दिल कहता है कि कभी ना रुक जाओ हवाओं में गुंजती धुन को सुन हर पल में गाता हूँ तेरे गुन फिजाओं में गाता हूँ गुन को सुन हवाओं में गुंजती धुन
मैं हर पल में गाता हूँ तेरा ही धुन कैसा ये बलिदान है ये कैसा प्यार है गुनहगारों को भी क्यों तू इतना प्यार है कैसा ये बलिदान है ये कैसा प्यार है गुनहगारों को भी ना क्यों तू इतना प्यार है आजा मसीह आजा इंतजार है आजा मसीह आजा इंतजार है मुझे तुमसे प्यार है मुझे तुमसे प्यार है मुझे तुमसे प्यार है मुझे तुमसे प्यार है हे ओ, मेरी आत्मा तू गाना गाती ही रहना तूफानों में भी कभी ना रुक जाना मेरी आत्मा तू गाना गाते ही रहना तूफानों में भी कभी ना रुक जाना क्या नहीं किया उसने तेरे लिए बहाया खून पापों को धोने सारे क्या नहीं किया उसने तेरे लिए दे दी खुद को क्रूस पर बचाने तुझे कैसा ये बलिदान है ये कैसा प्यार है गुनहगारों को भी ना क्यों तू इतना प्यार है कैसा ये बलिदान है ये कैसा प्यार है गुनहगारों को भी ना क्यों तू इतना प्यार है आ जाओ मसीह आ जाओ इंतजार है आ जाओ मसीह आ जाओ इंतजार है मुझे तुमसे प्यार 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 है Let's give a big clap for Elder Ningthem and Pastor Nimai for their from Manipur for their beautiful song. Kulweshibun Elder Ningthem nam taga jingrwai jongfi. Now you'll ngan khot manta ya I insan hamil lalu ben ai ke jingrwai ke jong I bahadin kata ngekerpat ya NTRC Sopho ben penkreat nagam tak action song jongfi. Hadin kata action song na NTRC Sopho inyo iga jingrwai na isam an bada so baban long balapan kre na kamta kapali jongfi mentangin khot I insan hame lalu na kamta jingrwai tungin piang sobha I dag bagin top kick teaching. Let's welcome insan hame on stage. Hello.
Hallelujah. Yaro you try. Mentangan IP ke we ke jing right ke ketien pareng kata ke day God is love. How great is love, always moving on my mountains. This perfect love is casting out my fear. How great is love, always welcome me like family, and anywhere I go, it means me there. He is good and He is God. What I earn is not what I got, and He is just yet oh so kind. What I deserve is not what I find. What more could I say about Him? My God is love. How great is love, always faithful through my failures. This trusting love is with me till the end. How great is love, always closer than a brother. This is love, He died so I could live. He is good and He is God. What I earn is not what I got, and He is just yet oh so kind. What I deserve is not what I find. What more could I say about Him? My God is love. I know my God is love. I know my God is love. This is enough to know my God is love. I know my God is love. I know my God is love. This is enough to know my God is love. I know my God is love. I know my God is love. This is enough to know my God is love. I know my God is love. I know my God is love. This is enough to know my God is love. He is good and He is God. What I earn is not what I got, and He is just yet oh so kind. What I deserve is not what I find. What more could I say about Him? My God is love. Glory be to God, amen. Kablay shibun insan. Katu ka jing ruay ka long ka bas ngautanat bat ka badan jing mat. My God is love. Ublay janga ulong
ubadap da kajing it bat kajing it kajang u kalong ka bakraw ulong kam hajan baneu para my God is love kai ngan ong spang ublay janga namaru blay janga ulong kam kraw bane ki ki bangalaban ong gani kajing ruai ublayon kerku yepi insan hamil lalu nam ta kajing ruai ka bas ngau tanat ngin ai kajing tapti yai insan bat ngin pidang song baru ya kineki children ministry but kapriut na po so po kin ai ka action song junkie. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, and walk across the water, you feel defeated, falling on your knees and looking up for some hope tonight. You try to stand up, but you throw your hands up like you no longer have the strength to fight. 'Cause you've seen too many sunsets, too many days ending in the darkest night. But on your own, you'll never know, you'll never know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe, they say that all you need is faith, but it's almost like you lost your way. Took a few wrong turns, took a few breaks, falling behind now looking for grace. 'Cause you need someone to lift you up, yeah, make right all the things you've done. 'Cause on your own you'll never know, you'll never know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe, if you believe, you can do anything, you can do anything, you can do anything if you believe. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe, Kublai sibun na kabanta kita ki jing sha jofi na NTRC sopo tugin blend kurku yepi mentangin yo ya jing roi na Isam an bada adin jing Isam an bada ngin yo ya jing roi na NTRC Voyager. And after NTRC Voyager group song, we'll have group song from NTRC Manipur. Be prepared for your turn after the song from NTRC Voyager. Mentangin yo ikajing ruai na Isam an banda sebaban wan chakmat talbaki dang wan tugin ai ikajing thapti kabajam ban pyang saba isha karansan.
you, Lord. You are filled with compassion and mercy and grace, with your banner of love over me. I am longing to see you one day face to face, and to be with you endlessly. Lord, how lovely you are to me. Lovely Lord, you are all to me. Lovely Lord, full of purity, worthy of honor and majesty. Lord, how lovely you are to me. You are bright as the sunshine and fair as a fall. Unto you all the glory will be. You are God of creation and Lord of my life. I will worship you faithfully. Lord, how lovely you are to me. Lovely Lord, you are all to me. Lovely Lord, full of purity, worthy of honor and majesty. Lord, how lovely you are to me. We will worship the name of the holiest one. We will worship your excellency. We will give you the glory for things you have done, and be thankful eternally. Lord, how lovely you are to me. Lovely Lord, you are all to me. Lovely Lord, full of purity, worthy of honor and majesty. Lord, how lovely you are to me. Lord, how lovely you are to me. Lord, how lovely you are to me. Krishbon. Doblen kurku yefi sam an badanam ta jing roi jofi. Lovely Lord, kani ka jing roi crunch pang ka jing e ka jong blay blay badap ta ka jing e. Blen kurku yefi ba menta ngin yo ya ka action so ka jing roi na NTRC Voyager. There's a little correction here. After the NTRC Voyager, we'll first have an action song from NTRC Mairang, and after NTRC Mairang, we will have a group song from the NTRC Manipur. Hello.
ki children ministry wajer in I pick away ke jing rai haga kten pnar kata ke de imayawa kro ke jing ipelat ke jong blay. Dengan ai ke jing thap tin nam ta ke children ministry wai jer ke jing roi ke baki ai ke tien penar ke bakran chpang ke jing iet ke bakrau ke jong blay. This song speak about the great love of God. Let us give one more time a huge round of applause for the children ministry YAJR. You are so talented. You can see the children singing and even playing the musical instruments. May God bless you. As you grow up, you will bring more glory to the glory of God. Amen. And may God use you more. So now we will see an action song from the NTRC Mairang, and after that we will hear a group song from Manipur, NTRC Manipur. Mentangin niya pediang so bahay yaka NTRC na po Mairang ken ay ki action song jongki hadian katangin siyo sngowi ka jingruay kabakarpang na ki bangit ki balawan na po Manipur. But kaddo ngin yo yaka jingshat na ka youth combine.
the Lord make you strong. Depend on His mighty power. Put on all of God's armor. Then you can remain strong against the devil's evil plans. Let the Lord make you strong. Depend on His mighty power. Put on all of God's armor. Then you can remain strong against the devil's evil plans. Ephesians 6:11. Ephesians 6:11. The Lord make you strong. Depend on His mighty power. Put on all of God's armor. Then you can remain strong against the devil's evil plans. Ephesians 6:11. Ephesians 6:11. Ephesians 6:11. Kublai nam tak jingra ke jingsha jofi NTRC marang nam tak ke jingsha jofi saisian min ai ke jing thapti ke jam na ka banta jonki na ka banta ke to ke jingsha ke jonki. Now we will have a group song from the believers from Manipur. We welcome them on stage. After the songs from the believers from Manipur, we'll have youth combined dance. Let's give a big clap for them as they are coming on the stage. Let's sing. Okay. The song we are going to sing is in Manipuri. It's mean that all the glory and honor is to God. Amen. Khởi đơn nước ti mất ti mà ngài ai khởi đơn nước ti y cái không na ba ai khởi đơn nước ti mất ti mà ngài ai khởi đơn nước ti y cái không na ba Giêsu Dani mất
matik mga ika'y kumnaba. Nahakinungsiba adugi maramnani, nahakiyachumba adugi maramnani, nahakinungsiba adugi maramnani, nahakiyachumba adugi maramnani. Aiko'y danatik matik mga, aiko'y danatik ika'y kumnaba. Matik mga, ako'y danatik, ika'y kumnaba. Hey, no na po pasing mahakutajo, mahal na ko'y gilan ni sungoy ni. Pasi mahakutazo, mahalan ako'y gilan ni sunggoy ni. Isuko kizama, mako'y gidama, mahak na matang umbanaban o'y bini. Isuko tagasi the lady ngay, sayaga desu, kagano naman. Ay si basing na, isarbu tagate, kamda basing na, mahakukurumde. Asibasina, isurbu tagate, kangga basina, mahakukurumde. Aiko'y danatik, matik mga, aiko'y danatik, ika'y kumnaba. Mahakadale, jati singahangi, mahakadale. Binadi hangi, mahakadale, jati singahangi, mahakadale. Ako'y iisor di sargadale, mahati apama, apama tatawi. Ako'y iisor di sargadale, mahati apama, apama tatawi. Aiko'y giirata, hausik suyawi. Mahati apama, aiko'y gahaili. Aiko'y giirata, hausik suyawi. Mahati apama, aiko'y gahaili. Aiko'y danatik, matik mga, aiko'y danatik, ika'y kumnaba. Aiko'y danatik, matik mga, aiko'y danatik, ika'y kumnaba. Isordani, jisudani, matik mga, ika'y kumnaba. Nahakinungsiba, adugi maramnani, nahakiyachumba, adugi maramnani, nahakinungsiba, adugi maramnani, nahakiyachumba, adugi maramnani. Aiko'y danatik, matik mga, aiko'y danatik, ika'y kumnaba. Aiko'y danatik, matik mga, aiko'y danatik, ika'y kumnaba. Amen. Thank you so much, believers from Manipur, for this beautiful song. Takachari, believers, Manipur. So this night is a very beautiful night and wonderful musical celebration because we have heard performances from multi-languages. We have heard Hindi songs and dance, Nepali songs and dance, Khasi songs, English songs. Then we have heard Bangla songs and many languages, Panar song also, Telugu song also we have heard. So this is a very wonderful. Thank you all of you for your beautiful performances. Na mentangin yo ya ka Jingshat Youth Combined Dance sebaban wan no shakmat.
Tongin ai kajing thap tia sai sen da kabanta ki bangai na Manipur nam tang to kajing rwa joki ba tha kaju ka porngin ai kajing thap ti ban priang sobha ya ki youth combine dance kan bagi dang one stage. Thanks for watching Live Tree Kids. Looking out, it's a great big world. Where do I go? How do I fit in? Gotta keep this one thing on my mind. Maker of all the universes on my side. And if God is for me, who can be against me? God is for me, who can be against me? He is my strength, He is my friend forever. God is for me, who can be against me? Yeah, man. Looking out, it's a great big world. Where do I go? How do I fit in? Gotta keep this one thing on my mind. Maker of all the universes on my side. And if God is for me, who can be against me? God is for me, who can be against me? He is my strength, He is my friend forever. God is for me, who can be against me? When I just don't understand, God is for me. When life doesn't go the way I planned, God is for me. When I just don't understand, God is for me. When life doesn't go the way I planned, God is for me. If God is for me, who can be against me? God is for me, who can be against me? He is my strength, He is my friend forever. God is for me, who can be against me? God is for me, who can be against me? Saya sen tongin ai kajing thap ti ka bajam na ka banta to kajing sha jong NTRC combine youth NTRC combine. God bless you, may God bless you all.
Mentang in your yaga jingkran na I Elder Elnathan. Now we'll have a short speech from Elder Elnathan Wandrap. Tinamar ke jing lengkot jeng kapor, but imdon syu kapor sibun ya kaban keren. Tingai ngu ublay na kamta kanika janmiet ya kaboblay ula ay hangi. Tinganom keren syu da kaway pat ka kentien handray tang da kentien kasi. Nakwa ban supule kanika way ka bentana ka kentien ka jong blay. Ngay bagan long ka jingker khu na kabenta jong pi way puay kata kalong na kasam ka basis pa khatsan ka dekot ka banengkong kong kumne om hangi atrai om hangi Henry halaga jong ka kerteng doai burom na kabenta ka jing isnei bat na kabenta ka jing shisha jong me nong roi sam habu kren ni ka kabenta udon yang kata kedok nut ban ong try kei barok ka banganga le kei barok ka banganga don kei barok ka banganga la kamdei shanga ka burom ngani kamdei shangi ka burom Henry shame haleluya hagani ka janmit ru milayo sibun ki jingruai ki bakerpang sibun ki action song ki badon jingmut ka skit ka bangilayo I But baro ki benta ki bangila le hagani ka janmiet. Dari ka ka bangidei ban ong kalong om hangi a try. Om hangi Henry Shamil long kaburom. Hallelujah. Not unto us, O Lord, not unto us, but to you belongs the glory. Hallelujah. That is a message, a short message. But remember that whatever we do, whatever we are able to do, whether we sing, whether we dance, whether we preach, but all should be the glory belongs to Jesus. Hallelujah. Shall we all rise up? I will pray and then I will hand over this time to the MC of the meeting. Shall we all rise up? I'll pray in Kasi. Kokpan jungi babneng iwan ban aingu yame hagani ka janmiet jong kani ka singi. Milong babha bajing isen e jong me gilong bom jukut. Atrai ngisngongu bamebu aga doknot jong iwei pewei naki khun jong me kipala wan kiu shakani ka rensan king ko trai ban ruai ban shat ban shimbenta nakabenta ka kerteng ka bakhoy baka bakrau tam ka jong me kay barok ka bangile king ko trai nakani ka jaka omdai mangi ban yo ka burom Henry de baya ka kerteng jong me on kentiu sejrong bat kham sejrong ablai jong atrai ker khuma me ya baro ki blai shimbenta hagani ka janmet king ko trai nadu ki hep ki beret ki samla ki long kemi ki long pa pada blai jong atrai ya ram banginang la ban ashme ka burom ka jingo be ka jingya ro bat ker khu mameru kumju king ko trai ya baro ki balaya sha slam king ko trai ban shong hagani ka jaka But kumju ker kuma making ko try what ikito baro kibala yo sngo ya kani ka jingpen sawa mari kani ka program shame long ka burom ka jingo bu jingero ha kerteng Jesu ngidwai pengipan amen amen le bala ka jing thap ti su try kum ka jing ai burom su ble
Tementangi la poi se kabakot jo kane ka musical celebration. Ngis ngoban ai ngo yo blay bang ila. Yo e kane ka janmiet ka bakmen. Ho niam. Anget ba kane ka janmiet ka long ka janmiet ka bakmen. Bat ngkwa ban ai ku blay ru ya baro ki belewan ya ka ban simbenta kane ka janmiet adu ki barwai ki besyan. Bat ki item ki baper na ki jaka ki baper kumbang ile asngo na I elder el nathan baro kalong na ka benta ka buram jong oblay. And we have come to the end of this musical celebration, and I would like to thank each and every one of you who have given your gifts and your talent for the glory of the Lord. Thank you for your songs, your action song, and the pastors, the leaders, and all the believers from the different parts of India, different states that have you have presented your songs and your item this evening. May God bless you all. Blain kerkui pi baro, bat kumban shipen kan mau nakabenta ke jeseng kabalashay ngin sayo akan ka jaka hakapor nyo beje haduk kandai beje kadai ka Holy Communion tum kumbang la penbenamen ngin numyo yaki breakfast la neka shah ki jaka ki bangisa ndrei kandan ka fasting nakabenta ka jeseng ka bamin step ngin sayo pa dia ka jingbam just step hakapor kandai beje bar ka jeseng ka ban penbuat ka long hakapor posh teng hakapor shi beje shiteng bat hakapor nriu beje. So for tomorrow's program I would like to remind once again that 7 o'clock till 9 o'clock we will have a Holy Communion service in this ground. So we will not have breakfast. It will be a fasting day for us, but we will have our lunch at 9 o'clock in the morning. Then we will come back to this ground for the first service, that is 10:30 a.m., 1:30 p.m., and the last service will be at 6 p.m. Tu blain kerkui pi baro tu nginyalek ban yang lang naki jaka shong jongi bat ngakot ye Deacon John Fernando Marbanyang sobahaban wan sakmat ban duai bat ban kerku penwai kenika musical celebration. Tengin duai ni kapor. Kopa jingi bahabning hakadeng Jisu bana Nasren iwana kamat ka jome hakani kamiet dakadonut ka basngongu e ime namar ka jrongkat ka jome ya ka bame pelangi ken koswa ya ka bangin lum hakani ka jaka ya ka ban kirkhu ya ka kareng ka jome ka tien ka jome ka ong ken koswa utaw balek men tu nek men hutrai ngidon ken koswa hakani ka jaka ya ka ban lek men ken koswa ha ka jrongkat ka jome lemba ka jing simbenta ken koswa ka jing ruai ka jing shan bat ki items ki bafer kain ko swai bakodo kaburam bat ka jingo kain ko swai ngai simena mamlong blay badi hak kain ko swai banyo ya kaburam bat ka jingo kain ko pa bakodo bahkan ni kapor haswai pangin penwai ni ka jing syukri ngaduai ba ka jing jong try jing brong Jesus Christ ka je ba jong blay ka jes rok jumen sim bakut tuai kini kan rat lawe loren kat lem angi loren kat lem kain ko swai ba ka jeseng ka basa ka jeseng ka brangsa ka sngi ka balsai loren kat lem kain ko swai ba kita rukut pemani ba syukri bagi ba pendam buram kereng ka jame menta sum cukut ang Jesus bana se tung ong lang amen amen tung pemana ba uji